Зэ, зарядка хэхэмнай гү? Оо, яагаа һонин. Стейси, Стейси. Юун болооб, Кэп? Зарядка болоногүй. Нээрээ? Аккумулятор һуугаа. Абаралгын бүлгэм, Джин. Джин, би Стейсиб. Мэндэ, Стейси. Юун болооб? Станцида бүхы наранай энерги дууһаа. Юу? Мүнөө шалгахаб. Зүб хэлээш. Яахамнайб? Машинанууд зарядкада ерэхэеэ байна. Түрүүн һалхинай станциин энерги шамда дамжуулхам. Тиигэбэшье дүтэлдэхэ. Тиимэһээ гамнаха хэрэгтэй. Зэ, һайн даа, Джин. Юу? Хотодо энерги дутахань гү? Һүүлэй үедэ энерги ехээр һалаа. Бүрхэг үдэрнүүдэй түлөө наранай энерги дутаба. Һалхинай генераторнуудай түлөө арайхан байнабди. Тиимэһээ гамнаха хэрэгтэй. Ехэ болоо һаа, хотодо ехэхэн гасалангууд болохо. Зүб даа, электричестводо хабаатай юумэн хуу тогтохо. Тиимэ. Бидэ абараашадшье. Ондоо арга бии гү? Мүнөө энерги гамнажа суглуулха хэрэгтэй. Пока не накопим её заново. Нэн түрүүн энерги гамнагты гэжэ хэлэхэ ёһотойбди. Брум хотын арад зон, энэ сагһаа эхилжэ абараашад энергиин гаргашалга шалгажа байха. Энэ аюулта сагта хамһалсагты. Энергиин нөөсын хүдэлтэр гамнажа байгыт даа. Байгаа юм ааб даа, нэгэтэ бэшэ иимэ байдал харааб. Юушье болодоггүй. Спуки, ямар аймшагтайб? Электричествын дууһабал, халташье хүдэлжэ шадахагүйбди. Байгаа юм ааб даа, Кэп. Тиихэгүйл даа, ехээр бү мэгдэ. Хүлисыт. Юун болооб, Рой? Господин Уиллер, харахадам, танай витрина аһажа байна. Унтраахаа яана? Мартагдаа. Үдэрэй сагташье унтрааха ходол мартанаб. Господин Уиллер, эдээнээшье унтраабалтнай болохо байгаа. Хорошо, хорошо, я понял, всё сделаю. Спасибо вам большое. Һайн даа, ойлгоһондотнай. Клини, халта һүүлдэнь ажаллаа һааш болохо гү? Бог суглуулһанай удаа хээ һаа, энерги гамнахаш. Хорошо, Поли, я всё сделаю потом. Һайн даа, Клини, баяртай. Пока. О, да ладно, всё будет в порядке. Юу, зарядка хэжэ болохогүй гү? Үгы, Пости. Үгы, үгы, юуб даа, хыш даа. Юун болооб, Стейси? Постида зарядка хэхэ гэхэдэм, станциин бүхы энерги дууһаа. Яахам гээшэб, мянгаад бэшэг тарааха ёһотойб. Мүнөөдэр хээгүй һаам, проблемэнүүд болохо. Энэ ажалдашни хүрэхэ ёһотой. Һайн даа, Эмбер, намайгаа абарааш. Зэ, ябахам, баяртай. Баяртай, Пости. Ши бултыень дүүргэжэ шадаха гүш? Яахашьегүйл даа. Машина остановилась. Бүхы галнууд унтарба. Юундэ иимэ харанхыб? Спуки, Спуки. Туһалыш, Спуки. Нүхэд! Спуки, булта тогтошообди. Спуки, туһалыш. Юу? Юун болооб? Аюул? Хото соо байдал хэр бэ? Муушаг байна. Һалхинай энергишье дууһаха дүтэлөө. Абарагшадай бүлгэм, Джин. Оо, Спуки. Джин, эндэмнай хэмгүй байдал тогтоо. Хото соо харанхы, бүхы машинанууд абарал эринэ. Юу? Юу? Би айжа байнаб. Спуки, бү ай. Бидэ нэгэ юумэ һанахабди. Джин, ямар аргаар электричество гаргажа болохоб? Мүнөөл шанга һалхинай үлеэбэл, ехэ һайн байгаа. Нүхэд, нэгэ арга һанааб. Баруун тээһээ шанга һалхин үлеэхээ байна. Тиигээ һаань, һалхинай генераторһаа энерги абахабди. Нээрээ гү? Юун болоно гээшэб? Электричествын аварийна нөөсэ дууһажа байна. Мэдээсэл! Манайшье системэдэ проблема. Һалхинай генератор һалхилһан зүгынь гаргажа шаданагүй. Һалхинай болоош һаа, туһагүй болоно. Яахамнай гээшэб? Һүншимнай нээгдэл байгаа. Нүхэд, дан эртэ гараа бү табия. Генератор заһаха арга олоё. Тиимэ, энэ проблема гаталжа шадаха байхабди. Джин, бү мэгдэ. Һалхин үлеэхэеэ байна. Шамдаха хэрэгтэй. Урагшаа! Эмбер! Юун болооб, Эмбер? Энергимни дууһаа. Саашаа ошожо шадахагүймни. Юу? Поститэй энергиеэрээ хубаалдаа һэм. Мэгдэнгүй, саашаа намгүйгөөр ябагты. Хуу бараг байха гү, Эмбер? Тиимэ. Һайн. Һалхин үлеэхээ байна. Таанад шамдагты. Зай, Эмбер, шамдаа заабол бусахабди. Бү мэгдээрэй. Зай. Һалхинай зүг заахашье болоногүй. Бидэ өөһэдөө харуулха ёһотойбди. Хели, ши тиигэжэ шадаха гүш? Шадаха. Хели, бараг гүш? Энергимни дууһажа байна. Рой, ши бидэ хоёр Хелитэй хубаалдая. Зай. Үгы, тиигээ һаа, таанад тогтошохот. Теэд ондоо аргагүйбди. Сагшье үгы. Хели, ши шадаха гүш? Шадаха, оролдохоб. Дүүрээ. Хели, һалхин дороо үлеэхээ байна. Зай. 10, юһэ, найма, долоо, зургаа, таба, дүрбэ, гурба, хоёр, нэгэ. Хели! Дүүрээ. Юундэ хүдэлнэгүйб? Алдаа гээшэ гүб? Хүдэлнэ. Ура, свет аһаа! Хелли, ши бэрхэш даа. Ура! Болоо, генераторнууд хүдэлнэ. Эмбер. Мэндэ. Эмбер. Свет унтарааха хэрэгтэй. Спуки, юун гэхэбши? Светэй унтархаһаа айдаггүй зандаа гүш? Юу хэлэнэш? Мүнөө ехээр ойлгооб. Электроэнергиеэ гамнахал хэрэгтэй. Нээрээ гү? Нээрээ. Би харанхыһаа ехээр айдагби. Юу? Спуки! Дубляж исполнен от региональной общественной организации «Фонд Найдал» в поддержку бурятского языка. Роли дублировали: Батор Цыбенов, Эржена Цыбенова, Алдар Батоев, Елена Дашидондокова, Болот Басагадаев, Батоев Тумэн Батоевич, Катя Дондокова, Игорь Айсуев, Мунко Гармабазаров, Сэсэгма Бубеева, Баир Жапов, Бэликто Жамсоев, Дима Дамдинов, Сэнгэ Даширабданов, Эржена Сультимова. Звукооператор Булат Махатов. Исполнитель гранта Эржена Цыбенова, школа номер 49. Перевод на бурятский язык Эржена Цыбенова. Фильм дублирован в студии звукозаписи Ресурсного центра дополнительного образования детей «Созвездие» Республики Бурятия. Выражаем благодарность директору ГАУ ДО РЦДОД «Созвездие» Саганову Наяну Цырендоржиевичу. Всегда.